اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Musiɓɓe julɓe, on accay hakke, yo Allah o ɓeydu yurmeende e meɗen. Hiɗen toro Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah o jaɓan en kuuɗe dewe meɗen, yaafano en zunubaaji meɗen. Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala newini en juuli darɗe ɗen ɗiɗi. Ɗum woni iidi. Ko heddanii en ɗoo ko waɗugol hutuba on, no sunna on holliri en ni. Haray non, si tawii hutuba no waɗeede, hutuba on no jeyaa e iidi ndin. Ko juulugol darɗe ɗen ɗiɗi, heɗoo hutuba on, haray on tigi timminii iidi makko. Si hutuba non no waɗeede, ila ka Nulaaɗo men, Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe holli e wonde haray gooto haanaa yewtude si tawii hutuba no waɗeede. Si wanaa nokkeeli ɗiɗi, si tawii hutuboowo on wi'ii Allahu Akbar, julɓe Allahu ɓe tooliiɓe ɗon ɓen, ɓe fow ɓe fondita ɓe wi'a Allahu Akbar. Si hutuboowo on yewtii fii Nulaaɗo men Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, jentitiiɓe ɓen inna alayhi salatu wa salam ma sallallahu alayhi wa sallama. Haray hiɗen e fii hutuba on. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله الكائن قبل المكان، الموجود قبل الزمان، الحي الذي لا يموت، الجليل الذي لا تكنه الأرحام، انفرد سبحانه بالربوبية والإلهية والوحدانية، اللطيف الخبير، الودود الشكور، نحمده على نعمه السابغات، ونشكره على آلائه المتتابعات، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها عفوه في الحياة وبعد الممات، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يا عباد الله، ko onon yo jiyaaɓe Allah, ذكروا أنفسكم، anndintinee ko'e mon. هاذم اللذات، on mettinoowo kala ko weli. A wayrayno hannde kala ko addaa no welan ma, janngo tawa ko woni ko ɓurayno ma welde kon, ko ɗum ɓur ma mettude. ومفرق الجماعات، anndintinee ko'e mon, on lancoowo jamaaji. A wayrayno hannde no mooɓi, ka rewruɗaa woo, nde arɗaa woo no baafe no udditii. Janngo araa tawa ɗum fow fermike, naata yalta tawa acci. ومرمل الزوجات، anndintinee ko'e mon, on heyninoowo suddiiɓe, wara moodiɓɓe maɓɓe, acca hajja en ɗon. ومؤتم البنين والبنات، anndintinee ko'e mon, on wonɗinoowo paykoy goroy e paykoy deyoy, wara mawɓe maɓɓe, acca enteɗen ɗon. ومخلي الديار والقصور، anndintinee ko'e mon, on yeewinoowo galleeji, kañum ma e kuɓeeje. ذاك، on mo wi'ɗen yo en anndintin hoore men, Azraa'iilu ko non o wi'etee. Malakul mawti ko on woni malaa'ikaajo wakkilaaɗo fii warugol wonkiiji. وأعدوا لأنفسكم زادا كافيا ليوم الميقات. Ɓaawo ko Noowo fii ñande immutal, ñande dangal. Ninse ko on tigi bonnunoo ka aduna maayi tuubaali, tawa ɗum nafataa. يوم يعض الظالم لما اجترح من السيئات. Ñande tooñunooɗo ka aduna ɗoo, noone kala no o tooñirnoo, foti ko haqqeeji Alla woni ko o jumpi, maa ko yimɓe hedditiiɓe ɓen woni ko o tooɲi, foti o sakki haqqe neɗɗo, maa ɗun o wujju, maa o jattu, maa o bonnu innde goɗɗo, noone kala no on tigi bonniri, ɲande laakhara, o ŋatay kolli makko ɗin. O ƴakka. Hiɗen geli aduna ɗoo. Si tawii a ninsii a ɓiɗike, ko hondu wooturu ŋatataa fiɗɗaa. Kono ɲande laakhara, wonande on ɗon bonnunooɗo ka aduna ɗoo woni e tooɲugol, on ɗon ko kolli ɗin fow o maɗɗotoo ka hunduko o ƴakka. Ɗun non ɓay ko non wa'iri, فكثروا رحمكم الله الاستغفار. Hebbinen innugol astaghfirullaha. Tuubanen Jooma meɗen, yo Allaahu yurme en. Si en waɗii ɗun, تنالوا في الجنة أعلى الدرجات, heɓoyen ka aljanna ko ɓuri toowude e darjaaji ka aljannaaji. Allaahu akbar. Allaahu akbar. Allaahu akbar. أيها المؤمنون, ko onon yo gomɗinɓe, اعلموا, anndee, felliton, أن الدنيا, no ngel adunawel, دار ممر, aduna ko saare ka rewetee tun feƴƴee, وليست بدار مقر, aduna wonaali saare ɲiiɓirde. Mo bee yo miijito tun seeɗa, ɓe anndunoo ila rowani haa hewti hikka, taway buy fuutike en, yo Allaahu yurme ɓe, enen kadi yaafoo en. قال الله تعالى, Bajjo Seniiɗo on daali ka Alqur'aana, إنما هذه الحياة الدنيا متاع. Anndee kal ngurndan hal aduna ɗoo, ko dakammewel mbeleendi seeɗa nii. وإن الآخرة هي دار القرار. Anndee ka laakhara ko ton tun woni saare luttal, ko ton woni ka luttoytee. صدق الله العظيم. Ɓay non ko non wa'i, ولا تغرنكم بزينتها. Wata en jaɓu cuɗaari aduna, kal ŋari hal aduna, janfoo en. إنها دار من لا دار له. Anndee dey aduna ko galle mo alaa galle, mo tawi ko aduna ɗoo tun heɓi galle hun, o gollaali ko o heɓiroya aljanna, haray huunde o heɓaali, o ninsay hay ko o darnannoo kun galle hun. ومال من لا مال له. Aduna ko jawdi mo alaa jawdi, mo tawi ko jawkal aduna tun heɓi, o golliraali ɗun fii laakhara makko, o maayay, o ninsida e ko wurin ko o ɗaɓɓunoo, o ninsa ko o heɓannoo hay jawdi. عيشها مذموم. Nguuree aduna ko mettuɗun, nde miijitiɗaa fii neene e baaba e ko wanaa ɗun, e siɓɓe e ɓiɓɓe e ko wanaa ɗun, a tawa hewtii ka ronkuɗaa, a taway wallaahi ɗun ɗoo fow ko ko metti, taway aduna welaa. ومقيمها لا يدوم. Duumiiɗo ka aduna, e wonɗo ka aduna ɗoo, o duumataa ko o luttataa ɗoo. عملتم منها ما لا تدركون. Ɗun e ɗun mun, hiɗo yeloo e ngel adunawel ko on heftataa. وبنيتم فيها ما لا تسكنون. Hiɗo maha e ngel adunawel ka on hoɗataa. No mawɓe men ɓen maakiranaynoo en non, mo miijitike ila ka galle makko ka o iwi ɗon himo arde ka ngeru iidi ɗoo. O ndaari ka laawol, nano e ɲaamo, darnunooɓe ɗin cuuɗi ɗon fow, a taway ɓurɓe ɗuuɗude ɓen maayi, a taway ko woɓɓe goo wonti ɗun. وجمعتم فيها ما لا تأكلون. Hiɗon mooɓa e ngel adunawel ko on ɲaamataa. فرحتم بالدنيا كأنكم مخلدون. Hiɗon bungira ngel adunawel, a wi'ay ko on luttinteeɓe. قال تعالى, Alla daali le ka Alqur'aana, Alla daali, كم تركوا من جنات. Heewii ko woɓɓe goo accunoo zardenji, ɓe maayi ɓe acci ɗon, وعيون, ɓe acci canɗi, e pisiinji, وزروع, ɓe acci gese, ومقام كريم, ɓe acci salonji e tapiiji mun, salonji labaaɗi, ونعمة كانوا فيها فاكهين, e ko ɓe wuuraynoo, ko ɓe faalaa woo, ko ɗun ɓe ɲaamata, ko ɓe faalaa woo, ko ɗun ɓe yarata. كذلك, Alla daali ko wano nii, وأورثناها قوما آخرين, men wari ɓen ɗon, men lontini woɓɓe goo ɓen ɗon kadi no ɗoo haa seeɗa nii. فاتقوا الله, duumee hulugol Joomiraaɗo, عباد الله, ko onon yo jiyaaɓe Allah. وأكرموا اليتامى, teddinee alyatiima en. ولا تشعروهم بأنهم معدمون. Wata on so'in ɓe, wata on anndin ɓe sabu wikkagol ɓe, wonndema ɓe alaa mawɓe. وأحسنوا إلى فقرائكم, moƴƴee faade e waasiɗuɓe mooɗon. وصلوا ما بينكم من الرحم, jokkee enɗan wonɗan hakkunde mooɗon ɗan. Jokkee enɗan. وقد جاء عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال, Sabu arii ka Annabiijo men on ɓe maaki, "Laysa minna man la yuwaqqirul kabira." Jeyaaka e amen. Min Annabiijo mi tefanoyta on mawɗo mo, on paykun mo teddinta mawniraawo mum. On jolta duuɓi, mo teddinta mawniraawo muuɗum, on mi tefanoytaa mo. Wala yarhamu saghira. Nulaaɗo maaki, mi tefanoyta on mawɗo kadi, jon ɓurɗo duuɓi mo yurminta miñan muuɗum. Fala takhasamu, ɗum non wata on wenju, wata on jaɓu haɓidude, wata on jaɓu huccondirde, wala tahasadu, wata on jaɓu añindirde. Ngañaneendi, pellet ɗum no jeyaa e ko bonnanta neɗɗo golleeji makko fow ñande laahara. Añiraa goɗɗo fii tun hiɗa yi'i neema e makko. Añiraa goɗɗo fii tun a yi'irii mo ko tawata an kadi hiɗa faala. Toro Alla yo Alla okkore sugu ɗum, wata añir mo fii ɗum. Wala tabaghadu, wata on konnondir, wata on huccondir. Wa kunu ikhwanan, wonee on fow siɓɓe. Fewton nokku ngootun. Jogitoɗon ɓoggol Alla ngol, ɗum le ko Lislaam on, wonon wallindirooɓe, wonon yiɗindirɓe, yiɗindirayɓe. Sabu kun aduna hun, no hollirɗen nii naane, ko seeɗa nii. Si tawii a haaɓindirii e goɗɗo, annditu tun seeɗa nii wonno si tawii on seediraali yaadugol o yaaraɗaa, o yaaraɗaa, mayde nden yonii ko sennda on. Wa kathiru fi'lal khayraati, hebbinee gollugol golleeji moƴƴi. Innal hasanati yuzhibna sayyi'aati. Anndee dey golleeji moƴƴi ɗin, ɗum ɗon dey montanay on tigi zunubaaji ɗin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ayyuhal muslimuuna, ko onon yo julɓe. Innakum fi yawmin hurumatuhu mutadaa'ifa. Anndee hannde hiɗon e ñallal. Hormaaji ngal ñallal ɗoo ko sowindiraa ɗum. Wa barakatuhu mutaraadifa. Barkeeji ngal ñallal ngel, ngal wonɗen ɗoo hannde, barkeeji maggal ko jokkondiray ɗum, gollu tun ko moƴƴi ko famɗi woo, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala warjoto ma, tawa himo sowindiri le. Yawmal hajjil akbari, ko hannde innetee ñalaande hajju mawɗo on. Fa ahyu sunnata abikum Ibrahima alayhi salam, wurnitee sunna baaba meɗen, ben meɗen, Annabi Ibrahima alayhi salam, wurnitiren ɗum, bima turiqunahu min addima'i fi hazal yawmil azimi, e ƴiiƴan ɗan hibbeten e nde ñalaande mawnde, ɗum le ko hettugol layya on. Fa innahu al yawmu allazi ibtalahu Allahu bi dhabihi waladi Ismaila. Ko ngal ñallal ɗoo woni ko yerondiri e ko Annabi Ibraahiima, ko Alla jarribornoo Annabi Ibraahiima hirsugol layyo geɗal maɓɓe, maaketeeɓe Annabi Ismaa'iila, haysu umira bi zabihihi fil manaami, nde Annabi Ibraahiima yamiranoo e ɗoyngol, hiɓe hirsa geɗal maɓɓe Annabi Ismaa'iila, famtasala amra rabbihi taa'i'an faqaala. Annabi Ibraahiima ɗoftii yamiroore jooma mun. Annabi Ibraahiima maaki, Alqur'aana on holli en, hiɗen geli annabaajo, koyɗol makko wanaa koyɗi kiimukaamu. Koyɗol annabaajo, ɗum haray ko wahyu, ko Allaahu woni ko yamiri on tigi e koyɗol. Annabi Ibraahiima maaki ka Alqur'aana no Alqur'aana holliri en ni, "Yaa bunayyi, ko ayyo ɓinngel an," innugol ɓinngel an, ɗum ko jeyaa ɗum si tawii enen wowlayɓe Pular, hiɗen anndi ko ɓeydugol yurmingol ngel on ɓiɗɗo makko. Nde neɗɗo heɓi duuɓi 90, no toroo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'aalaa yo Alla okkor ɗum ɓiɗɗo. Alla okkorii ɗum ɓiɗɗo. Pellet, on haray no yurmi e makko, haray ko non Annabi Ibraahiima fewndornoo fewndo on tuma. O wi'i, "Ko ayyo ɓinngel an, inni araa fil manaami anni azbahuka, min dey mi yi'ii e ɗoyngol an, wonndema miɗo hirsa ma, fanzur maaza tara, ko wi'uɗaa e ɗum?" Qaala, Annabi Ismaa'iila maaki, "Yaa abati, ko ayyo baaba, if'al maa tu'maru, gollu ko yamiraɗaa." Annabi Ismaa'iila ko annaba, himo anndi ben makko ko annaba. Annabiijo hoyɗataa kiimu kaamu. Oo ɗoo Annabi Ismaa'iila hollii en wonde neɗɗo yo hattin e ɗoftagol mawɓe muuɗum. Annabi Ismaa'iila wi'aali, kori baaba an nawyi, haqqille ɗen sotti, o wi'aali ben makko feeti, O wi'aali ko koyɗol e seytaane. O dogaali, o ɗenƴaaki. Ko o jaabii ben makko, ko inni ko, "Ayyo baaba, gollu ko yamiraɗaa. Satajiduni insha Allahu mina sabirina." Annabi Ismaa'iila maaki, "A taway lan min do, min Ismaa'iila, si Allaahu jaɓi ko mi jeyaaɗo e muññiiɓe." Falamma aslama, tuma ɓee ɗoo ɗiɗo jebbilino, Annabi Ibraahiima jebbilanii, ɗoftii yamiroore Alla. Annabi Ismaa'iila ɗoftii yamiroore ben muuɗum. Wa tallahu lil jabiini. Annabi Ibraahiima lelni Annabi Ismaa'iila fii hirsugol. Wa naadaynaahu, Alla daali men ewnii ɗon kisan, an yaa Ibraahiim, ko ayyo Ibraahiima. Qad saddaqta ru'ya, pellet, a gomɗinii koyɗol ko men hollu maa kon. Inna kadhalika najzil muhsinin. Menen le, ko wano nii men warjorta ɓen moƴƴinooɓe. Alla daali, inna haza, no ɗun ɗoo, yamiregol hirsugol ɓiɗɗo mun bajjo, lahuwal bala'ul mubin. Alla daali, ɗun ɗoo ko jarrabuyee ɓannguɗo. Wa fadaynaahu bi dhibhin azimin. Allaahu sottiri Annabi Ismaa'iila hirsegol ngol, sottiri ɓe ngaari baali. Ko ndin wonnoo ko hirsaa. Ila ɗon, hiɗen anndi wanaa neɗɗo hirsetee waɗee layya. Neɗɗo kay hirsataake few. Ko woni, ko dammol woni ko layyetee, ko mummunte woni ko layyetee. Sadaqallahul azim. Wa ji'a lahu bi kabshin minal jannati fa zabahu fida'an li waladihi Isma'ila. Annabi Ibrahima addanano ngaari baali ka aljanna fii sottugol geɗal maɓɓe Annabi Isma'ila. Yo Allahu okku en baraaji. جعلنا الله وإياكم من عباده المخلصين بحرمة سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله العلي الكبير، اللطيف الخبير، الحكيم العدل، الذي هو مدبر الدهور ومصرف الأمور. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أيها الناس، ko onon yo yimɓe. إن الله، no Joomiraaɗo on, أمركم، o yamirii on, بأمر، yamiroore. بدأ بنفسه، Alla fuɗɗori fan makko kanko tigi, o waɗi ɗun. وثنى بالملائكة، Allaahu yamiri ɗun malaa'ika en ɓe waɗi. وثلث بالمؤمنين، Allaahu tammiti yamirgol ngol gomɗinɓe ɓen fow. Yo Allaahu newinan en waɗen ɗun. فقال، Alla daali, إن الله، no Joomiraaɗo on, وملائكته، e malaa'ikaaɓe makko ɓen no ɓe fotata fodde, يصلون على النبي، hiɓe juulude, hiɓe du'anaade o annabiijo Muhammadu صلى الله عليه وسلم. Alla daali, يا أيها الذين، ko onon yo ɓen آمنوا، gomɗinɓe, صلوا عليه، juulee e makko, وسلموا تسليما، hisnee mo hisnude. اللهم صل على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فاتقوا الله، duumee hulgol Joomiraaɗo, عباد الله، ko onon yo jiyaaɓe Alla. قال تعالى، Allaahu daalanii en ka Alqur'aana, bajjo seniiɗo on daali, إنا، no menen Alla, أعطيناك، men okkii ma yo Nulaaɗo Muhammadu صلى الله عليه وسلم، الكوثر، moƴƴereeji heewuɗi no jeyaa e ɗin weendu Kawsara. Alla daali, فصل لربك، juulan Jooma ma. Si a juulii julde donkin, وانحر، boro, yaani layyo. Alla daali, إن شانئك، anndu on gaɲo ma, on aɲuɗo ma, هو الأبتر، ko on woni taƴuɗo, ko on woni rammuɗo, ko on woni taƴiiɗo kala moƴƴere. صدق الله العظيم. واعلموا، anndee, أن يومكم هذا، ngal ɲallal mon ɗoo, هو يوم الحج الأكبر، ko ngal ɗoo wi'etee ɲallal hajju mawɗo on. والحجاج يؤدون فيه معظم مناسك الحج. Yahuɓe hajju ɓen, hiɓe golla ton hannde golle jeyaaɗe ko ɓuri mawnude e golleeji hajju ɗen. Yo Allaahu newinan ɓe, artira ɓe e jam moƴƴere, jaɓana en du'aaji ko ɓe woni e du'anaade en, ɓeyda en newinande hajju ngun. وما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله. Ɓinngel Aadama gollaali golle ɓurayɗe welde Allaahu ñande julde donkin, من إراقة دم, ko fotata wa hirsugol layya. وأن للمضحي بكل شعرة حسنة. Anndee no woodani kala layyiiɗo, layyiiɗo woo kala leeɓol, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa winndanay mo moƴƴere. Nden moƴƴere no ɗuuɗi, yo Allaahu yeɗu en ɗum. وهذه الأضاحي سنة نبينا إبراهيم ورسولنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. O layya ko sunna ben men Annabi Ibraahiima, ko sunna Nulaaɗo men Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. أيها المسلمون, ko onon yo julɓe, إن الأضحية سنة مؤكدة على كل من استطاعها منكم كبيرا أو صغيرا مقيما أو مسافرا. Anndee dey o layya ko sunna tentinaaɗo, kono non sunna on ko fawaa e muuɗum, ko wonande on marɗo feere hettugol layya, heɓugol coggu layya maa ne'uɗo ɗum. Foti non on tigi ko mawɗo, maa ɗum ko o suka. Foti himo jooɗii ka makko, maa himo e hoore yaadu, himo voyaajude, maa himo nokku goo ko wanaa ka makko. وهي الجذع من الضأن. Layya on non ko hettetee ka baali, ko ko soli, ko solugol ko ila e margol hitaande. والثني من المعز والبقر. Ammaa ka be'i maa ka na'i, ko ko soli wattiti, ko iwde ko heɓi duuɓi ɗiɗi. وفحول الضأن أفضل من خصيانها. Caakaali baali ɗin ɓuri moƴƴude ka layya dii ɓujaaɗi ɗin. وخصيانها أفضل من إناثها. Ka layyagol, ko ɓujaaɗi ɗin ɓuri moƴƴude, ɓujaaɗi baali ɗin ɓuri moƴƴude dii deyi baali ɗin. وإناثها أفضل من ذكور المعز. Ko deyi baali ɗin ɓuri moƴƴude dii ciikuliiji ɗin, gori be'i ɗin. وذكور المعز أفضل من إناثها. Ko gori be'i ɗin kadi ɓuri moƴƴude dii deyi be'i ɗin. وندب ثمان على غيره لخبر. No yiɗaa non layyotooɗo, o waɗa layya makko on hara ko ko fayi, o suɓoo hara ko ko laɓaa, hara kanko tigi o yi'ay ɗun ɗon tun, o tawa no wela mo. Sabu Nulaaɗo no maaki, "سمنوا ضحاياكم", fayinee layyaaji mon ɗin, "فإنها في الآخرة مطاياكم", sabu ka laakhara, ko mbaɗɗateeji Allaahu wattanta on ɗi waɗɗoɗon lumbon. Yo Allaahu lumbindin en siraate. Allaahu akbar. Allaahu akbar. Allaahu akbar. وأما العيوب التي تمنع من الإجزاء. Ammaa ayiibeeji haɗayɗi layya dagoo, فقد بينها النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال. Annabiijo men on ɓe ɓanginanii en ɗun ka ɓe maaki ɗon, "أربع لا تجوز في الأضاحي." Nayi, ɗin ɗon waawataa dagaade ka layya. Go'o on, العرجاء البين ضلعها, kon ko laƴata tawa a yi'ay tun no yaha, tawa layre nden no e kene. والعوراء البين عورها, e kon ko ɗokkiɗi, ko ɗokkiɗi haray ko ko gite mun fuuri hara yi'ataa. والمريضة البين مرضها, e kon ko nawni hara nawnaare nden a yi'ay tun tawa no ɓangi. والعجفاء التي لا تنقي, nayaɓun ɗun, ko kon ko horii haa tawa fayfayru woo alaa e muuɗun. Wanaa no waawi horaade, kono horagol goo no ton. Ɗun ɗon an tigi joom mun, an tigi a yi'ay tun tawa ɗun ɗon wonkii maa welataa ma, ɗun ɗon waawataa dagaade. Allaahu akbar. Allaahu akbar. Allaahu akbar. فمن كان منكم يحسن الذبح فليذبح أضحيته بيده. Kala gooto e mooɗon waawuɗo hirsande hoore mun layya mun on, yo hirsan hoore makko. Ɗun non foti ko gorko maa ko suddiiɗo. ومن كان لا يحسن فليحضر عند ذبحها. Si tawii on tigi waawataa hirsande hoore mun, haray ko yo tawe ka hirsetee ɗon. tawi o suusataa, maa ɗun hara o alanaa ɗun doole, haray yo ar o tawee ka layya makko on ka o yamiri yo hirse ɗon. فذاك أفضل, ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. فإن ذبحت له وهو غير حاضر أجزأت. Si tawii non kadi hirsaama, hara on tigi alaa ɗon, ɗun no yona, hay si tawii hara himo e continent goo, hara naa Afrik o woniri. Si hirsiraama e continentji hedditiiɗi, ko kanko yamiri, anniye ɗen yottike, sabu layya on, si hettaama, Nulaaɗo ko maaki ko, "إنما الأعمال بالنيات." Golle ɗen fow ko anniye on. Si tawii hettaama, Nulaaɗo maakanii en wonndema ɗoo yo ƴiiƴan ɗan sintu ka leydi, haray baraaji ɗin yottike ka Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa. Ɗun no yaawi yottaade, yo Allaahu yeɗu en ɗin baraaji. ووقت ذبح الأضحية بعد ذبح الإمام إلى آخر اليوم الثالث. Waqtu non, ko waqtu dagotooɗo ila ka hirsetee layya ɗon, ko ila ka almaami on layyi. Si tawii Alla dandu almaami ronkude heɓude layya, haray en wi'ay ila ka iidi ndin juulaa. ويستحب, no yiɗaa, أن يكبر ثلاث مرات بعد 15 فريضة من ظهر يوم النحر إلى صبح اليوم الرابع. No yiɗaa, ila ka fanaa ɗoo hannde, si on tigi salminii fanaa on, o habbira kabbiraali tati haa timma waqutuuji 15. Ɗun ko ñalaande nayaɓere, subaka ñalaande nayaɓere nden ila hannde. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي إلى المصلى بطريق ويعود بطريق آخر. Laatinoke Nulaaɗo men Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, si ɓe seenaade ka iidi, laawol ngol ɓe seenori ka iidi ngol, wanaa ngol laawol ɓe hootirta, ɓe seenorayno e laawol goo. ليتصدق على المساكين والفقراء. Woɓɓe goo e karamokooɓe wi'i, Nulaaɗo no waɗira ɗun, sabu si ɓe rewrii e ngol ɗoo laawol, si ɓe hawrii e miskiiɓe maa ɓilliiɓe, ɓe okkoray. Si ɓe rewtii e ngol ɗaa laawol kadi, ɓe okkoray. Yo Allaahu hawrindin en e sawaaba. أيها الشباب, ko onon yo sukaaɓe. إياكم أن تجعلوا العيد موسما لمعصية الله. Mi haɗii on nde waɗoton ko ko wi'etee iidi, yeddirɗun Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, والفساد في الأرض. Mi haɗii on waɗugol nde iidiire, maa ɗee iidiije, bonnirgol ka leydi. Wata on naatu e yargol beere, wata on naatu e ƴettugol drogueji, wata on naatu e ƴettugol moto, masinji, waɗa courseji haa woɓɓe e mooɗon hawra e masiibo, yo Allaahu dandu. إن الله لا يحب المفسدين. Anndee Joomiraaɗo dey, o yiɗaa bonnooɓe ɓen. Suka non, himo anndi kanko tigi e hoore makko, wonndema ko o jikke mawɓe makko ɓen, ko o jikke diina makko kan, ko o jikke leydi makko ndin. Wata suka jaɓu ɗii jikkeeji ɗoo tati sooya e telemma makko, tawa bimbi iidi, mawɓe makko ɓen ko ɓiɗagol watta, no woowiri waɗde e duuɓi arani nun. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, mawɓe men ɓen no wakkilii no du'anaade sukaaɓe men ɓen. En toroto sukaaɓe ɓen kadi yo ɓe wallito mawɓe ɓen ka du'aaji ɗin jaaboo. Sabu Alla ko daali, e kala du'aa ko du'aa, ko ka Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa yahata. Kono non, ko golleeji moƴƴi ɗin wallata ɗun hewtoya Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, ko golleeji moƴƴi ɗin wallata on tigi, du'aaji ɗin hewtoya Joomiraaɗo on. Ko ɗun Alla daali, "إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه." Golleeji moƴƴi ɗin no jeyaa e anndugol wonde hannde ko suka, janngo haray ko kañun lontii ka mawɓe mun ɓen wonnoo ɗon e cenɗe ɗen fow. Haray hiɗen toroo, hiɗen anndi mawɓe men Fuuta, ɓe wakkilike e duuɓi heewuɗi, hiɓe du'anoo sukaaɓe ɓe, hiɓe du'anoo sukaaɓe Fuuta, hiɓe du'anoo sukaaɓe Lagine. Haray enen kadi wakkiloɗen, ɗin du'aaji ɓeyda jaabaade e meɗen. "وتمتعوا بالطيبات من الطعام والشراب." Ko sattani on fow, wakkilee ñaamon ko laaɓi ko dagii, yaron ko laaɓi ko dagii. قال تعالى, Alla daali ka Alqur'aana, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Sattani on fop, wata on halkito, yaani wata on waɗu goɗɗun ko tawata ɗun ɗon no bonani on. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم المعاد. اللهم اختم بالخيرات آجالنا، وحقق بفضلك آمالنا، وسهل لبلوغ رضاك سبلنا، وحسن في جميع الأحوال أعمالنا، كما نسألك اللهم أن تجعلنا من عبادك الصالحين الفائزين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.